Tes. Salam. Horas madi hita saluhutna dihamuna kami perhalado HKBP Jalan Lurah Cimahi pasahat tu sudi ruas do tamu narmitikon horas jala selamat beridama hita tapuji matu hatta maridema hita dan buku ede nomor 525.
marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni to diperbadia, na tumo palangi dohot tanoon. Amen. Songonodo di dok Tuhan Jahu, juon namau, jala alusakku ma ibana, saya dong anok kudo ibana jupang hagugutan. Paluok kudo ibana, jala marmulia ibana bahenokku. Sai pahoponok kudo ibana sarima tua. Martua do na hudul di pangondingan ni na tumibuli. Jala namian di linggoman ni pargugo, na soha tu dosan. Namadok tu Jakoba. Haporusaku jala paratano batokku debatakku. Marhaporusan tuhodo au. Haleluya. Martang yang mahita, aliyama nami para siroha na sumuru, debata ni hatuan nami. Wingot hami do dia kaari na panaunan dohot hamamati ni Tuhan Yesus Kristus, Tuhan nami. Pahibul maroha nami jala perbadiai mamikiri sude, tinaon nai. Patadahon matu hami dosa nami, asa diarsakon roha nami. Asa hupopomi hami hisap-hisap dohot sakap-sakap ni rohanami. Jala asa upasaut hami lomo ni rohani manubus hami. Asa martua hami marhite siani rodi sa leleng ni leleng na. Saipa tupa mai di hami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus anak haholongan ni roham. Amen. Tapuji matu hatta marid mahita sabuku edeta nomor 120 sia ayat 1 dohot ayat 2. Tangion hamuma pati ni debata di mingguon ima natar surat di buku Pesalmen 105 ayat 4 sonomma hatana sisiri hamuma Jahoba dohot hagogoonna toktongma lului hamu bohina ima sahatna rak mengidogugu mahita tu debata taringot tu patik nai
Ali Tuhan debata, sai pergugui mahami, bangulahon na barto patikmi. Amen. Tapuji matuhatta, marid demahita, sian nomor 720 sia ayat 1 ayat 2. Tato poti madusat tatu debata martang yang mahita. Ale Tuhan debata pargogo nasuhatu dosan parasi roha nasumurung. Amani Tuhan Yesus Kristus si panguluhan. Hami halak perdosa nanangolon. Rotu jolom dihabangsa habadionmi. Manapoti jala mengenggukkan dosa nami. Masai jojot warsai hami ho marhite pikiran, dohot hata, doho pabahinan nami naruai. Ndang huha holongi hami ho, sian nasa roha nami. Dohot sian nasa ate-ate nami. Dohot nasa todi nami. Dohot nasa gugu nami. Nang dongan nami, indang dosun diri nami hubain hami. Dibaheni tamado rimasmu, jala umammu kami tu hamatean saliling nileleng nai. Alai nama porus mahami nuaeng tuasini roham nagudangi, mengido sian nasa rohanami, hasesaan ni dosa nami saluhutna. Sayurubi mahami paubahon rohanami, alani Tuhan Yesus Kristus, anak haholongan ni roham, si pangulu kami dohot ala ni guar ni nabadiai ali Tuhan saya si maroham di kami halak nadangolon amin.
Tapi gima hata baga-baga taringot tu hasan di dosa. Adong do di hita situan ni malim nasongoni. Nahudul di siamu di habangsan. Ni hato ngamon di banua gijang. Di bahani tarbahen ibana do panguluhon ro di ujungna. Akan nasadok ro tu di bata marhite-hite ibana. Namangulu do ibana toktong. Asa ditangyakon nasida. Hasangapon ma di debata na di gijang. Amin. Tapuji matu hata mared de mahita sa bukit data nomor 450 ayat 1 ayat 2. Tabigema hatan di debata turpu di hari mingguan ima natar surat di buku Rom biddu 5 ayat 12 sahatu ayat 10 pitu. Marsorik-soring mahita manang mergati-gati. Sonom mahatan. Adam dohot Kristus. Dibaheni songona bungot dosai tu pertibion marhite sian sadahalak jalan marhite dosai roh hamatia. Songoni sahat hamatiani tu saluhut jolma. Alai sude nasida merdusa. Alai nunga manggonggomi hamatiani olat ni si Adam sahat roh di si Musa. Nang sodos perdosa nasida tu pangalau sion ni si Adam. Suman-suman ni nanaeng roi. Ya si lehon-lehoni asing do sian nabi nahen ni nasa halak
na mardosai ay dihorhon nasian nasahalak ido hamagoan ala hinorhon ni basa-basa ido di pitori torop pangalaosi ima sahatna mertua doakan atau mangihon hatani debata jalan au peopsa amen. Kor inahan
Tapuji matu hatta maridde mahita sabuk pedeta nomor 233 ayat sada dohot ayat 2. Tahati dakon maha porsiau tai songun nahi tindak kon didongata saha porsiau disadok pertuion rakma hita matdok au persea di bata jahuba ido ama parguna satu dosa natu mapalangit dohotan au persea di Yesus Kristus anak ide bata jahuba nasasadai iman tubuhun si Maria nagabe-gabean santon di perbadia andorang sebuah Ido tu hatta, natu maunda bernit, di panguman di silatus, nama te terpajal do di mana di hau pinar silang, natu atu tono tu, dung di tanom, na mulak mengulu di hari patuluhon, nama naik tu surugo, lau hudu tu siamun di bata jahuba, amanai pergogo naswatu dosani, di sima ibana, pai mamulak suku tu tanoon, menguhumi halak na mengulu dohot namate. Au persea diton di perbadia jala aduk sada huria nabadia huria hatopan ni halak Kristen akan nabadia dohot dihasesani dosa dohot dihatai naman do mula mangulu dosa god daging ni halak nong mate dohot dihanguluan nasora sudah amin. Kur seksi lansia
Matik ting dihita di mingguan, matik ting dihita di mingguan, manak patakas nong diulahon, dohot laho siulahon. Tikting ni Huriata Demingguta Sadarion Minggu Info Kafit tanggal 26 Februari 2020 dohot topik debata haroroan ni pasu-pasu tapa ikut-ikut mak 2.2 Sermon Week untuk tanggal 1 Maret 2023 hari Rabu masuk pukul 10 WIB. Week 2 di Bagas ni Amang keluarga Ina Pitupulu Inang I Boru Panggabean. Alamat Jalan Lurah nomor 245 Cimahi. Week 4 dibagas ni keluarga Amang Situa Hasi Manjutak Inang Boru Huta Hayan. Alamat Gang Babakan Sirnagali RT 05 RW 18 nomor 176 Cihanjuang. Week 6 dibagas ni keluarga Nyonya Simatupang Boru Tabunan. Alamat Jalan Irigasi Kemuliaan RT 03 RW 02 nomor 47 Ciburui. Week 8 dibagas ni keluarga Nyonya Pardede Boru Tabunan. Alamat Jalan Kerkop nomor 82. Sipatu Paon di hari Kamis tanggal 2 Maret 2020 masuk pukul 10.00 WIB. Week 1 dibagas ni keluarga FA Manurung Inang Situa R Boru Samosir. Alamat Jalan Fiati 2 nomor 18 RT 04 RW 17 Perum Arhanud. Week 2 dibagas ni keluarga Situa W Simanjuntak Inang Boru Sibatupang. Alamat Jalan Keboncau nomor 4. Week 5 dibagas ni keluarga Nyonya TM Sirait Inang Nyonya TM Sirait Boru Pasaribu. Alamat Jalan Salaka Domas nomor 11 Sangkuriang. Week 7 dibagas ni keluarga Situa P Silitonga Inang Boru Hutauruk. Alamat Komplek Cilame Permai Jalan Panser nomor H19. Week 9 dibagas ni keluarga LT Siringo-Ringo Inang Boru Sitopul. Alamat Geraha Bakti Raya 1 Blok F nomor 10 23A RT 02 RW 21. 3.2 Persembahan pembangunan. Pada hari ini, Minggu tanggal 26 Februari 2023, dalam setiap kebaktian, kita akan mengumpulkan persembahan untuk pembangunan. Persembahan tersebut dikumpulkan ke depan bersamaan dengan persembahan kedua dan dimasukkan ke dalam kotak yang telah disediakan. Pemberitahuan 5.1 Berita kelahiran. Pada hari Rabu tanggal 22 Februari 2023 yang lalu, Tuhan telah mengaruniakan seorang putri kepada keluarga EG Pasaribu Inang Boru Purba yang beralamat di Kompleks Cilame Permai, Jalan Roket nomor 29, masuk Week 7. Ibu dan anak dalam keadaan sehat. Kiranya anak tersebut
tumbuh sehat dan diberkati Tuhan. 5.2 Pemberkatan nikah, warta yang kedua. Atas kasih karunia Tuhan Yesus akan menerima pemberkatan nikah Saudara Nata Hendra Sihombing, SE, putra dari Bapak Situa Doktorandus Padapotan Sihombing, SE, AK, Ibu Rosmiana Simanukalit, yang beralamat di Kompleks Gempol-Sari Indah, Jalan Mirabilis 3, nomor 21, RT 05, RT RW 04, Bandung. Anggota Jemaat HKBP Bandung Barat, Resort Bandung Barat, dengan Saudari Sarah Cynthia Yosvani Boru Sibangunsong, AMD, Kep, putri dari Bapak Juang Simangunsong almarhum, Ibu Rosmawati Boru Siahaan, yang beralamat di Jalan Caringin, Gang Pinus, nomor 3, RT 06, RW 04, Padalarang. Anggota Jemaat Gereja HKBP Jalan Lurah Cimahi, Wik 6. Rencana pemberkatan nikah akan dilaksanakan pada hari Sabtu, tanggal 4 Maret 2023 di Gereja HKBP Bandung Barat, masuk pukul 8.30 WIB. 5.3 Pembangunan. Pada hari Jumat tanggal 17 Februari 2023 yang lalu, telah diadakan rapat panitia pembangunan bersama Parhalado dengan keputusan sebagai berikut. Proposal pembangunan sudah dicantumkan nomor urut dan disimpan di rumah Saudara Irbar Napitupulu, dan proposal yang keluar akan dicatat. Napa duahon? Proposal akan didistribusikan oleh jemaat dan Parhalado kepada pribadi atau perseorangan dan instansi atau perusahaan dengan minimal Rp500.000 dan realisasinya ditunggu paling lama 2 bulan setelah proposal diambil. 3. Akomodasi bagi kategorial atau punguan kor yang berangkat kunjungan penggalangan dana ke gereja dalam kota Bandung ditanggung oleh punguan yang bersangkutan, dan apabila kunjungan gereja keluar kota ditanggung sesuai dengan kebutuhan atau on cash. 4. Akomodasi bagi jemaat atau Parhalado yang mendistribusikan proposal kepada setiap pribadi atau perseorangan akan dipotong 10% dari hasil proposal tersebut dan diberikan setelah sumbangan diterima oleh panitia. 5.4 Laporan keuangan pembangunan. Menindaklanjuti laporan keuangan pembangunan bahwa saldo keuangan pembangunan saat ini semakin sedikit dan progres pembangunan masih berjalan. Maka dihimbau kepada semua jemaat supaya 1. Melunasi tok-tok ripe pembangunan tahun 2022. 2. Melanjutkan pengumpulan tok-tok ripe untuk tahun 2023 dan bagi jemaat yang mampu supaya melunasinya sampai dengan tahun 2023. Daftar penyumbang terlampir. 5.5 Kegiatan Pendeta Resort. Pada hari ini, Minggu tanggal 26 Februari 2023, Pendeta Resort melayani dalam ibadah Bonataon Purba Sebandung Raya bertempat di Istana Kawaluyaan Bandung. 5.6 Sumbangan.
Gereja kita telah menerima sumbangan sebanyak 100 sak semen Padang untuk pembangunan dari Punguan Korama Ex Saudi. Lampiran list donatur ada di panitia pembangunan. Dikting tambahan, koreksi, ralat warta keuangan. Dalam penerimaan ucapan syukur dari Nyonya Pendeta Esimbulun Borusianturi tertulis untuk Elim, seharusnya untuk sending HKBP. Demikian warta keuangan telah diperbaiki. Songonima tikting nihuriata dimingguta sadarion. Tapuji matu hatta, marid demah hita sian 110 asada dohot udutna, uhut papungu pilih asada A, dohot sada B. Yang mahita dameni debata na sumurung sian saluhut naroha ima mangaramoti ati-ati dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Oras madihita saluhut na.
Nang songoni akka ruas ni Huria manang nasimpatisan nama dohoti live streaming di bagasan tikyon upasat tami matuhamun ada di Jabu. Selamat hari Minggu, Tuhan Yesus memberkati. Baik, ta buka mabibelta ya nagabe jamita di Minggu Arianon imana tarsurat di 2 Musa 30 ayat 15 satu ayat 20. 2 Musa 30 ayat 15 satu 20. Marsika soring mahita majahat. Alai ninnas si Musa matu Jahoba molo sotoktong bohimi manguluho kami unang nian tugiho kami nakok sianon. Dungi nina Jahobama tu si Musa nang hataon nanidokmu odeng bahenok kudoi ala nang jupangan asini rohaho maradepon au jala au manadaho pola rodi goar. Alai ninna Jahobama au pabulucon saluhut hatuaku sia joloni bohim jala au majauhon goarni Jahoba di hadapanmu namar talup ni rohado au sogot dihalak naung tinalupaun ni rohaki jala namarasi ni rohado au sogot dihalak naung niasian ni rohaku. Akup ni didok Jahoba idama adong sada hajongjongan mardonokon au ikut disiho jongjong di atas dolok batu. Sudah mai tak 20 tolu. Ia duku patai tangamu nidamu maau sian pudi alai anggo apala buhikon. Olat ni ido sahana. Amuna akadongan sahaporsiaon di bagasan guari Tuhatta Yesus Kristus. Rasa setuju dohita di bagasan tikyon bahwa di bagasan parngolota adong do bestita. Amin. Adong go besti muna kan? Adong madah bapasti molo akainahan na badang muki beronok kuamat tabesti muna kan dang muki beronok kualay molo inata adong mabestina mana amata bestini amata bainata anggo bestini nahan non baboy do honokku Tuhan Yesus ma adong do ama nadi surgoi jadi dang holak kamu atong namar besti tu Jahoba na parminggopi bestina do Tuhan Yesus. Lapatan ni besti, best friend ya, teman terbaik ya. Dalam suka dan duka dia memahami keberadaan kita. Kita juga menjadi besti anak kita. Itu kan? Dangarong natoras namar musuh do gelengna. Si pareson nama natoras songoni. Molo marmusu dohot geleng na. Songon ido hita tu akka
samargata kita pasti best friend, bestie di dalam teman semarga. Boy do hita gabe bestie tu aka hobar balokta. Songona cocok go tuau tetangga kon bah. Songona marlaorodo ibana rap dohot au maka tatai buru curhat buru imana curhat songona cocok goon tua. Nggak apa-apa, itu memang harus kita jalin pertemanan bestie di dalam pertemanan kekeluargaan di lingkungan. Alai di bagasan tikyon hamunaka dongan baunang tepa perseahuita nang petadokon besti ni nahita. Ai bui doon gabe mangala manaruon hata. Belum tentu besti kita itu best friend terbaik di dunia ini. Boy doi museng merbalik, boy doi museng berubah. Jala memang tohoro songone detaya teh isado ale aleta na solo mubai anggo ale ale di portivion boy do muba alai anggo Tuhata Yesus Kristus dang hea muba ibana nagabe ale aleta di tonga-tonga ni portivion. Hirasongonima na tabereng di 2 Musa 33 ayat 15 1:20 on. Adong sada relasi ni si Musa nama cai solhotu debata. Bisalah dikatakan dalam bahasa Naposo sekarang atau bahasa gaul sekarang ini bestinya si Musa adalah Allah. Allah hajonokan ni si Musa tu debata, terjalinlah persahabatan ya, terjalinlah komunikasi dan terjalinlah relasi yang sangat akrab dohot debata. Si Musa ima sahalakna manguluhon bangso Israel. Jala di bagasan turpukon andorang so di bagasan turpukta di 2 Musa 33 ayat 15 1:20. Kalau kita mau membaca 2 Musa atau Keluaran 32 atau 30 lah 30 31 32 sebelum nats ini boido berengota di si amang inang ado nagabe latar belakang ni turpukon ubain nagabe songonima pardonganon ni si Musa dohot debata. Kita tahu bahwa Musa pada saat nats ini na bongot do ibana tu dolok Sinai. Borhat ibana tu dolok Sinai majalo 2 loh batu ima patik na pinasahat ni debata tu tonga-tonga ni bangso Israel. Leleng ni si Musa pado-pado bohi dohot debata saleleng di dolok Sinai 40 hari 40 borngin. Jadi anggo bangso Israel naung binoan ni si Musa siantano Mesir titoru-toru do nasida paimahon patik ala songon na 40 hari 40 borngim ma leleng na si Musa majalo patiki marungutungut ma bangso Israel. Kawatir ma nasida, mabiar ma nasida. Jala ala marungutungut nasida, pitor curhat ma nasida tu si Aaron. Curhat ma bangso Israel tu si Aaron. Jala dina curhat bangso Israel tu si Aaron.
Adong pangidoan ni bangso itu si Aaron asa dibain sada lobu mas nagabe si sobaon ni nasida. Molo tajahay di 2 Musa 32 di ayat sade di dokodo hehe maho bahin ma dihami debata akka na manguluhok kami aidang huboton na marhua hami manang simusaon bawa na manugihon hami ruar siatano Misir. Jadi curhat mana sida tu si Aaron. Dina curhat na sida tu si Aaron asa adong sada lobu emas ima songon debatani na sida na manguluhon na sida tu sada na tinujuhon ni rohani na sida imat tano na binabagabagahon ni debata pitor direspon si Aaron. Pitor direspon si Aaron. Jadi dina direspon si Aaron ni didokon ibana masongonon atong molosongoni tanggali hamu matong ating-ating munai manang sere munai manang ating-ating narong di pinggol muna manang nadi jolma munai asa tapatupa leo kamu may tuaw jadi dibangun maanon di si sada lobu emas. Jadi diuloy na sida di leon ating-ating nai, di leon mas nai, di leon serenai tu si Aaron ujungnya dipatupa ma sada bahen partuktupan ima lobu emas ya, dibangunlah itu. Dan inilah yang disembah-sembah oleh bangsa Israel. Dung jadi lobu emas on ditortori nasi damai, disobba-sobba nasi damai, masaton pelean hamalateon ma nasida tu lobu emas in. Alai tarbortik do itu debata. Pangalahui tarboto do tu debata. Allah di hidup benar molo tabereng di 2 Musa 33 ayat 15 1:20 on masongon sada firman na mangajaron tuhita bahwa Tuhan tidak mau menemani bangsa itu untuk keluar ke tanah yang sudah dijanjikan Allah. Didokodo di sidang tarbahenau madongani hamuna dang tarbahenau madongani hamu ala saha do tu pinggolhu ala saha do tuau songon dia ma jogalni bangsoon ima bangso Israelon na berbalik nasida sian debata Jahoba tu debata na pinukkan na sida ima lobu emas. Nah hamuna akadongan saha porsiaon di bagasan guaritu atta Yesus Kristus dang olo nakok debata rabdohot Israel tu sada tano nang binagabagahon ni debata alania hadui ala takang rohani nasida ala si jogal baut nasida ala si jogal rukung nasida ala bolohat Indonesia keras kepala nasida tegar tengkuk nasida. Makanya Tuhan tidak sudi menemani mereka untuk keluar dari tanah yang sudah dijanjikan Tuhan itu ya, ditoro penasida, didolok sina do penasida, alai dangolo debata madongani nasida tu sada tano na binagabagahon ni debata. Hamuna kadongan sa porsiaon di bagasan guarito atta Yesus Kristus. Allah tidak mau berjalan di tengah bangsa Israel menuju
tanah perjanjian. Alanya anak kiningan tarimas debata, muruk debata, marnida pangalahoni bangsoi. Sotong donoaing tu bagasan parngolo tao namang inang. Sotuk solo do tutu debata mardalan rap dohot hita hinorhoni takang ni rohata hinorhoni na si jogal rukung hita hinorhoni keras kepala hita saita pa homol-homol dosaon di bagasan parngolota ujungna dangolo be debata marbesti dohot hita bersahabat dohot hita dangolo be debata mardalan rap dohot hita. Alani hamuna kadongan sa porsyaon hinorhoni nasoolo debata mardalan dohot bangsoi molo tabereng sa sitong na marhite 2 Musa 33 ayat 15 sa 1 ayat nasa 23 pitor songon na mabiar ma nasida maruba ma nasida jala molo tapa jaha-jaha turpukta di bagasa tikyon amang do tamu nakainang dung di tariason si Musa tutonga-tongani bangsoi nasoolo mardalan rap dohot nasida debata hinorhoni tarimas hinorhoni pangalahon ni nasidai pitor berubah do nasida jala pitor di bain nasida do sada pangalaho na uduk tu debata nama biar tu debata nama nol soli pangalahonai jalana sojadi ulahonon ni nasida be mamukka lobu emas gabe si sobaon ni nasida. Di balik daripada dosa itu ada perubahan. Adong sada perubahan, adong sada pertobatan di tonga-tonga ni nasida. Namun kadongan sa porsyaon kalau kita memang adalah bangsa yang ditebus oleh Tuhan. Tardok dohita bangso na tinobus ni debata. Jala tardok dohita amang dota munak kainang aka anak ni debata. Jala tarida do memang di bagasan turpukon bahwa di bagasan perubahan ni bangsoi itu banagabi tubuh sada elek-elek ni si Musa marhite ayat 15 nak kiningan molo tajadi 2 Musa 33 alaini na si Musa matu Jahoba molo sotok tong bohim manguluho kami unang nian togi ho kami nakok sianon adong pangiduan daftar-daftar permintaan ni si Musa tu debata. Adong kerendahan hati. Adong toruk ni roha mengelek debata. Bahwa Musa memang perwakilan ni bangsoi mengelek tu debata. Asa unang betarimas debata inoroni pangalahonai. Hinoroni perbuatan nai unang benian tarimas debata hinoroni pabainan ni nasida alai debata na pengampun ma debata tai debata na olo manesa salut dosa ni nasida ido dipangido si Musa tu debata asa mulak Musa rohani debata ala di dokod si Musa ay bangso na pinilitmu doon Tuhan bangso ng tinobusmu bangso na dihaholongi roham doon ali Tuhan nang pe tegar tengkuk akapangalahon yon nang pe keras kepala halakon Tuhan alay bangso na tinobusmu doon bangso naung ditobuso nasida siantano Mesir iro elek-elek ni si Musa ujung na gabe mo buma rimas ni debata
gabi mo rumaten sini debata mamereng pangalaho ni bangsoi. Ala niya anak kiningan, ala kerendahan hati ni si Musa. Ala niya hamuseng, ala memang pitor merbalik do nasida, merbalik do bangsoi, dangolo be manobba lobo mas nagabi si sobaw ni nasidai, gabi merbalik manasida tu debata. Amunak kadongan sa porsyaon songonima asine rohani debata nang tu hita. Kita memang menyadari dan mengetahui bahwa sesungguhnya kita ini adalah manusia berdosa. Jaladi ukanasida mamuseng sada kemah pertemuan antara Tuhan dengan Musa dengan bangsa Israel. Jala makatai mamuseng debata dohot si Musa. Asa olo debata manguluhon nasida, asa olo debata madongani nasida tusada bangso manang tusada tano nang diuniwarihon ni debata tu nasida imatano Kanaan. Naneng dohonon na disi hamuna kamang dota muna kainang disi matarida asini rohani debata. Asini rohani debatai ima. Asini roha naso terbatas. Tetapi asini rohani debatai memang asini rohana sumur. Asini rohana sumur maradopon jolma, maradopon hita perdosa. Jadi songonima nang asini rohani debata dipatupa marhite Yesus Kristus. Debata di bagasa Yesus Kristus adalah debata na para si roha. Ido banay dirokon inahan na anak kiningan bajo matong Yesus asa martua ho moloro hasusaan Yesus ma nagabi si jowota haporsyai ma Tuhan Yesus asa martua ho. Jadi romana kiningan lansia memang disabung nasida do. Ido tohoro na ido komunay inahan na Jesus parholong roha doi ay ditobus do to dita nina disambut anak kiningan lansia na disuarakan ni inahan nai. Lapatannya sebegitulah kasih Tuhan terhadap dunia ini. Jala marhite Yesus do tarida asini rohai. Jala marhite Yesus do ibana do hape nagabe alealeta na sumuru. Asa marhite Yesus do ibana do hape naman daoning hita. Asa marhite Yesus do ibana do napahichaton hita. Asa boy hita dirgak mamereng tugidjang. Asa boy hita jongjong mamereng tugidjang nang pesipata sa ikon adong si parukil honota di tonga-tonga ni Portibion. Jadi ido si teladanat sa si Musa. Aro si teladanat sa si Musa manginang. Keteladanan yang perlu kita teladani dari Musa adalah sikapnya yang rendah hati. Nang petarimas debata maradopon bangsoi ala dipatudo ni bana do sikap na namartoruk ni roha. Buhado roham Tuhan. Ay bangso na pinilit mo doon. Buhado roham Tuhan. Ay bangsa na tinobus mo doon. Buhado roham Tuhan. Tung toktong doho tarimas tu bangsoon. Ay bangso haholongan mo doon. Bangso ng dijajihon mudo bangson tungasima roham Tuhan songonima hatani Tuhani nang tuhita di bagasa tikyon debatatai
debata para sini roha jalata telah dani ma sikap ni si Musa na toruk marroha dan gabe di pagijang ibana rohana dan gabe mangalo ibana tu debata nang pejol mainunga mardosa dan gabe di homol-homol dosa ni akapar dosa nang pesasitonganua marsala kita tu ado pani debata alai perludo topototai asa gabe dihaulongi Tuhani hita di bagasa tikyon hamuna kadongan atong ahadona nang dohonon ni turpukta di bagasan tikyon na parjolo naneng dohonon ni turpuktaon tu hita ima bangsa Israel menjadi representasita di bagasan tikyon. Bangsa Israel menjadi representasita di bagasa tikyon songon bangsa ni debata. Taboto do memang jolma pardosa do hita. Taboto do memang jolma nalemah do hita. Taboto do memang akahahurangata. Dangadong hita nasikop di tonga-tongani portibion. Nggak ada kita menjadi manusia yang perfeksionis siapapun orangnya pada saat ini. Nggak ada kita menjadi manusia yang perfeksionis di tonga-tongani nguluta. Jolma pardosa do hita. Jolma na lemah. Jolma na sopatut di adopan ni debata. Alai molo adong dihita sada hamu baon, molo adong sada perubahan sian keberdosa tai, batotu naboido Tuhani mengampuni saluhutna akka hahurangan natabahin. Alani hamuna kamang dota munaka inang di bagasan turpukon di dokodo tuhita. Mari kita memiliki hubungan relasi dengan Tuhan. Mari kita jadikan Tuhan itu menjadi teman kita, tempat curahan hati kita, tempat kita mengadu, tempat kita untuk berbincang-bincang dengan Tuhan seperti yang diperbuat oleh Musa kepada Tuhan, bahwa debata nagabe tempat tumpahan tempat curhatan ni rohana asa mobun rimas ni debata maradopon bangsa Israel. Napaduahon hamuna kadongan naneng dohonon ni turpukot tuhita di bagasa tikyon ima asa unang gabe si jogal rukung hita di adopan ni debata. Kita jangan menjadi manusia yang tegar tengkuk, keras kepala. Kita sebenarnya memiliki banyak dosa. Alai ala si jogal rukung hita, ala keras kepala hita, ujungna gabe merasa monang hita, gabe dang tatopoti salhutna akka hahurangatain. Alai tabereng nabinahin ni bangsa Israel. Nang pedigwari na sida bangsa yang tegar tengkuk, keras kepala, tetapi ketika Tuhan memperingatkan mereka, adong dosa ada perubahan di tonga-tongani nasida. Jala iman na tabereng di bagasan tikyon, asa adong dihita mengevaluasi diri. Jala boy hita tutu berubah, jala boy hita tutu holan pasonakon rohani debata. Naparpuri naneng dohonon ni turpukon tuhita amang do tamunak kainang ima. Jadikan Tuhan itu menjadi relationshipmu, menjadi temanmu dalam suasana apapun yang kita hadapi pada saat ini. Mari kita berbagi kepada Tuhan.
Mari kita berbagi rasa kepada Tuhan. Mari kita berelasi dengan Tuhan. Mari kita berbincang dengan Tuhan. Mari kita bertemu dengan Tuhan. Mari kita saling cerita kepada Tuhan lewat doa. Karena apa? Karena Tuhan adalah sumber karunia di dalam doa-doa kita. Karena doa adalah napas kehidupan orang Kristen pada saat ini. Jadi songon turpukon mengajar tuhita di dalam kemah itu tadi dibangun satu tempat pertemuan supaya mereka bisa curhat dengan Tuhan. Hita di gereja on di soma udung-undung ta di soma parjupangat tado debata alesada si curhat tonot tatu debata di bagasa tikyon ima bohado Tuhan peniel mon. Ibu tamu doa apa tani peniel? Aka amat talansya, ibu tamu doa apa tani peniel? Isero tahena marsiranggut doho Jahoba. Si Jakob ditikina marsiranggut ibana si Jakob doho Jahoba ahadona tarbereng dising. Adong sada peniel. Lapatani peniel ima bohini debata. Di bagasan ahanetong di bagasan nomor nipi si Jakob ikan marsiranggut ibana dohot Tuhan. Songonido nang hita di bagasan tikyon. Ahado nang penielta. Ahado bohini debata di sonoang. Baselain garejaon nagabe udung-udukta harong dope penielta. Ima gedung sarana prasarana di bagasa tikyon. Omma bohini debata. Omma sarani debata lao pajupang lao marudung-udung dohot hitan. Jala tabereng donoaeng peniel ni debata manang bohini debata na di joloon manang nada di puriptai di sidot kehadiran di debata mamasu-masu hita. Nah maksud di si unang marnalo jahamuda amang inang pada lato proposal ya teh. Amin. Le pasatu peparami molosongolan setong bala boido di pasatu peparan ina sida. Boido songon inahanna be di pasatu peparanna. Boido songon ina Gracia ina Deborah seksi paropuan dohot aka punga-pungan na asing boy do tapas saat proposali doho denggan asa boha ay molonong ngadong dana ba sidung ma peniel ni debata di jalan luraon wajah Allah terpancar di jalan lurah ini lasma rohata on managabe udung-udung alani molo nakiningan adong gugu toto ripe 1.200.000 tae amang situate inang situa di tahun 2020 batatu pagi mada manang na ta cicil baboido ra 200 boido ra 400 boido ra 600 bamolo adong hepek ta 1.200.000 baboido amang inang hasabi torsidung peniel ni debata di jalan lurah di bagasan tikyon. Ayamang penian bertahap do pembangunan. Toho do bertahap pembangunan. Toho do bertahap pembangunan. Alaikan di bagasan na bertahapi bohama rohata molosanga so anon pembangunanon bamarsa manon panitia boharo bayano tamangin nama. Hape hita ikon sisada rohado sisada tahi do hita rap doh panitia pembangunan rap doh perhalado pajong jokon bohini debata udung-udung ni debata rap dot marudung-udung ibana dot hita di bagacoro secara khusus ima gedung sarana doh prasarana atong hamuna kamang dot tamuna kainang imana songon sada tanyakta di bagasa tikyon asa anggiat mabuhini debata ima peniel
natabangon di baga sa tikyon boy may jong humatop jala boy sidong ditikina di bagasan tahun 2023. Amin. Martangyang mahita. Mauliate maali Tuhan di pasa rohanami nunga hubege hami hatam na badiyay na menyuarakan Tuhami sungod dia mabalga ni asini roham atik pe colma pardo sahami ali Tuhan alay marhite anakmu Yesus Kristus nunga ditobus ho hami ay argado hami di hadapanmu na badiyay say pasu-pasu mahami ali Tuhan gabi boy hutiru hami sungod pambahenan ni si Musa nagabi uduk ibana nagabi olo ibana mangelek ko asa unang tarima so maradopon bangso Israel maradopon hami di bagasan tikyon hinorron ni akka hahurangan nami alani mali Tuhan di bagasa tikyon pasu-pasu ma hami saluhna lumobi matutu ali Tuhan pembangunan gedung sarana prasarana ni Huriam di bagasa tikyol onma bohim di jalan lurah apala di bagasa tikyon ali Tuhan inganan nami maun tutuanon ali Tuhan lahu marsoba inganan nami lahu marudung-udung inganan nami ali Tuhan lahu pajupang rabdohoto alani sai pasu-pasu masalhut na ruas ni Huriam unang marnalo jahami ali Tuhan patupaw na kanadenggan marhite pembangunan ni gedung sarana prasaranaon nung atung leleng huparsiptahamion ali Tuhan mauliate ma nung adilehon IMB jala nung betutu mardala pembangunan di bagasa tikyon ali Tuhan moru ali Tuhan hepeng nami lahu mabangun gedung sarana prasarana diberekodo ali Tuhan pembangunani alani sai dohot manang ruas ni Huriam manupaki pembangunan gedung sarana prasarana marhite akapasu-pasum nang pinasahat mutu akar ruas ni Huriami say parsidohot manasida manupaki ali Tuhan molotung pe tutu ali Tuhan di bagasa tikyon nunga ditotopon ali Tuhan gugu toto ripetu pembangunan di bagasa tahun 2023 on sudema ruas ni Huriam parsidohot sekaligus parsidohot ma nasida padalaton proposal ale Tuhan anggiat matutu tarukap rohani akadongan nami saha porsyaon di luar Cimahi boy nasida ale Tuhan manupaki pembangunan sarana prasarana ni Huriam di bagasa tikyon ale Tuhan di bagasa tikyon hutangnya ko kami ma poso-poso na tubo imasahala poso-poso boru ali Tuhan dana boru di keluarga EG Pasaribu boru purba say homa nama masu-masu boru ni nasida nang tubo apala di bagasa tikyon jala lehon ma di poso-posoi ali Tuhan perkembangan yang signifikan baik perkembangan secara perdagingan nang perkembangan secara spiritual asaga beda danak na di halomoho kami tarlumobi na di halomoho ko ali Tuhan pargogoy ma na torasna amang pasaribu inang boru purba di bagasan tikyon songoni mali Tuhan nang si Nata Hendra si Hobing do si Sarah Cynthia boru si Mangutsong neng marsakap na sida mamuka pardongan saripihon homa na mamasumasu rencana ni nasida baik
rencana pamasumasuon ng ulaon paradato pe ali Tuhan sayhoma na jongjong dito nga tunga ni Nasida asaboy ali Tuhan mardalan acara ni Nasida doho denggan alaya pala na porlo ima gabe ripe sitiruon ma Nasida di jolonami tarlumobi di adopanmu nabading ali Tuhan di bagasan tikyon dang marnalo jahami ale Tuhan manangyak konsalhut na ruas ni huriam di bagasan ulaon na ale Tuhan sayhoma na mamasumasu sude ulaon ni ruas di huriam leo dinasida ale Tuhan gogo las ni roha mangula jala leo dinasida ale Tuhan pasu-pasum berlipat gadda asa toktong las rohani nasida mangula sulaon na utangnya ko kami madi bagasa tikyon akan pasahaton pelean baik pelean minggu ali Tuhan baik dalam pelean sermon week ali Tuhan sermon kategorial ali Tuhan utangnya ko kami manang ucapan syukur ni ruasmu ali Tuhan manang gugutok to ripeni Nasida tu pembangunan manang perpuluhan ale Tuhan manang akapelean-pelean DSH nang pinasa ni Nasida laho manupaki DSH ni huriam di tahun 2020 on anggiat male Tuhan mamasu-masu mapelean nang pinasa ni ruasmi gabe boy mayale Tuhan pahebakon haporsiaw ni ruas ni huriam jalaboy ale Tuhan dipake hobartu haporluon na ale Tuhan alani say pasu-pasu salu na ruas ni huriam naong mga lehon akapelian dohot ucapan syukur dohot na soboy hugwari hami apala di bagasan tikyon termasuk may ale Tuhan nang sumbangan tu aka pembangunan gedung sarana prasarana di bagasan tikyon utangnya ko kami matutu ale Tuhan nang ruas ni huriam nama rulang tahun adong 25 halak ale Tuhan jalan nama rulang tahun pernikahan adong 4 kepala keluarga lehon magajang ni umur turuas ni huriam na marulang tahun di minggu-minggon ale Tuhan tabaylas ni rohani Nasida ale Tuhan songoni na marulang tahun pernikahan damem na sumurungima na totong lohot di bagasan pardongan saripeon ni Nasida tabay pasu-pasum di tonga-tonga ni Nasida ale Tuhan asa toktong las rohani Nasida di bagasan partikyanon songoni male Tuhan molotung adong ruas ni huriam namar sahit pamalum Nasida ale Tuhan molotung adong di bagasan pemulihan di bagasa tikyon sayhoma na mga leon gogo di Nasida atong ale Tuhan jakon mahami jalo matangiang do telekelek nami mga sahon guarana mo Jesus Kristus martangya kami tuho amen. Puhut mahita papungu peliat tujolo marede mahita sian buku ede 125 ayat sada. Sa
Atong tatangnya kun ma peliata tu ado pani debata martangyang mahita. Ali debata amanami na di banua gicang hodo harorani salut silelo naringgan do na solibasa na mauliutus. Hubasa tami masyan na nilihon mi tu hami pilen nami tu ho. Say jalo may gebe wap nausos di jolom. Pasu-pasu may jalam ramoti. Asaw parhasyak kami pelianon. Pati bulo na rajon mo di tunga-tunga ni huriam do di portibion. Buhay maruhanami marhite dito dim. Asalam tadami kurang ni silolan mi tu hami. Asalam girgir hami mandok mauliate tuho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Manami na di banua gijang, say pinorbadia maguarmu, say Roma harajaunmu, say saut malomo ni roham di banua tongon songon na di banua gijang, leon matuami sadarun hanguluan siapari, se sama dosa nami songop panesa nami, di dosa ni dongan amar dosa tuhami, una kami tugitu pangujunan, palua mahami sian pangago. Mahamu di bagasa dame, jalo hamu mah pasu-pasu sian tuhata. Di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan debata maho. Di sodakon Tuhan debata ma bohina tuho. Jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan debata ma bohina tuho. Jala di pasar madamena tu todim. Amin. Selamat hari Minggu, Tuhan Yesus memberkati.